Motha long live, chini Bubagrani imang. Tini mwthang si thung, chini Bubagrani mwtwi. Abo ta kwlai si thung, chini Bubagrani imang. Ramchandraghat constituency ni bisingo Poddobil bazar ni, bazaro no kaisa chini Tipra Mothani doli office phiyok rwkha. Chini doli office phiyoknai tini inaugurator hisabe chini party ni no president Sir BK Rangkhol tongo chwng. Tongo chini local oroni MDC, MDM Mwchang Suhel Debbarma, Mohila ni chini Central President Swapna Debbarma tongo, MDC Robindra Debbarma song, chwng oro bibhinno adong rok tini o office o phiyok rwkha. Omo sudu election o samung tangnai chini normal je party ni samung tangnani bagwi mo office no tini phiyok rijak kha. Mo office phiyoknani bagwi local EM Suhel Debbarma bini initiative bai no tangphang rok soho mo office no phiyok kha. Hambai.